Reit, wel, mae'n bleser i fi bod fi'n cael cwmni Owain Tudur Jones nawr, neu OTJ falle, rhai sy'n ynafod ei orau. Owain, pa mor neis yw i gael bod nôl ar faes yr Eisteddfod? Mae'n wych dydi. Na ddim deud clwydda bod fi'n berson steddfodol yn tyfu fyny. O'n i'n arfer dod bob hyn a hyn, ond chwarae pêl-droed oedd ymhethau i. Felly yn y blynyddoedd dwytha, Llanrws 2019, y flwyddyn gyntaf i fi weithio ar raglen heno, ac yn ei rhaglenni byw am y tro cyntaf, felly oedd y bach yn scary, ond mae'n braf bod yn ôl. Digon o le yma, digon o bobl, a mae'n special. Yn gwybod bod chi'n fan pêl-drod, welwch chi'r gêm fawr falle i'r wlad drwsesa i Loegr. Buwch chi'n gwylio neithwr? Nes i wylio dipyn, yn enwedig tuag at y diwedd. Wastad pan mae gêm yn mynd i extra time, dwi'n gobeithio am penalties. Dwi ddim yn un sydd ddim yn licio cicio'r smotyn. Felly bach yn siomedig, ond dwi'n meddwl oedd y gystadleuaeth yna jyst am gêm y merched yn gyffredinol, faint o bobl oedd yn gwylio a gweld sut mae'r gêm yn tyfu. Ac yn mynd o nerth i nerth, felly oedd hi'n ffantastig. Ond i wedi bys wedi bod neis gweld cicio'r smotyn gyda Lloegr a'r Almaen eto. Ond fel wedwch chi, ydych chi dwtio fyna, pa mor neis yw hwn, pa mor allweddol oedd y gêm na i yng nghyd-destun Cymru, falle ni'n gwybod bod nhw'n chwarae yn erbyn Slofenia ar y 6 o Fedi, pa mor bwysig yw'r gêm na i dîm y Merched Cymru? Wel, mae'n gêm enfawr. Be mae'r gystadleuaeth yn deud wrth y Merched Cymru ydy, mae'n deithio nhw unwaith eto, fel bod nhw ddim yn gwybod yn barod, maen nhw'n desperate i gyrraedd tournament. Felly dyna di'r cam nesaf iddyn nhw, yr unig beth sydd ar goll. Tebyg i'r dynion cyn 2016, felly os rhywbeth fydd oedd i gwneud nhw hyd yn oed yn fwy awyddus i gael llwyddiant, a dwi'n meddwl bod ni gyd yn disgwyl hynna, a dwi'n siŵr rwan, ar ôl gweld y bencampwriaeth yna, mi fydd yna fwy o bobl yn troi fyny i wylio'r merched yn chwarae. Ac os yw Cymru yn cael y cyfle i chwarae yn Awstralia, chi'n meddwl gyle fe'r un fath o weithred o beth ddigwyddodd ar ôl i'r bois chwarae yn Euro 2016? Wel, bendant, dwi'n meddwl bod gêm y merched yn gyffredinol yn rhywbeth sydd yn mynd i dyfu gymaint, ac mewn 20 mlynedd fydd y gêm yn hollol wahanol i beth i rwan, oherwydd mae'r datblygiad o ran gêm y merched sydd yn digwydd ar hyn o bryd yn rhywbeth special iawn. A dwi'n meddwl yn dechnegol, mae'r gêm yn ffantastig. Mae'n gêm wahanol i gêm y dynion, rhywbeth tebyg i'r tennis os lici di. Llwyddiant, dyna di'r peth nesaf i dîm Cymru. Cyrraedd tournament, edrych ymlaen i wylio hyn yn digwydd. Ac am y bois, Gareth Bale a'n Ramsey Joe Allen, gyda nhw ymgyrch chwych. Yn edrych nôl ar yr ymgyrch na ac yn edrych mlaen at Qatar, sy'n hwnna'n eich i deimlo? Dwi wedi rhedeg allan o bethau i ddeud am tîm Cymru i fod yn hollol onest, oherwydd maen nhw wastad jyst yn cael llwyddiant yndi, ond wedyn yn adeiladu ar hynna, felly dyn nhw'n hapus jyst i setlo efo un peth. Maen nhw'n meddwl am i legacy nhw, os allai ddefnyddio'r gair yna, a mae'r legacy yna'n parhau i fynd yn fwy ac yn fwy. Felly, dim syndod gen i gweld y tîm yn cyrraedd, a jyst edrych ymlaen at y gystadleuaeth rwan, ac cystadleuaeth arall lle da ni ddim yn hapus, jyst troi fyny a cymryd rhan yn y gema. Da ni yna i gystadlu go iawn a symud ymlaen yn y gystadleuaeth. A chi, fel gyda'ch ffrind Malcolm Allen, gweld chi gynne ar lwyfan y Llanerch. Fydda i, Steph Leonard a Ben Peris fyna, dydd Mercher, unrhyw tips, beth i edrych mlaen ato? No pressure. I ddechrau, ti newydd alw Malcolm yn ffrind i fi. Dyda ni'n ffrindiau go iawn. Just ar gamra. Na, y gwir ydy, gret gweithio efo Malcs ar y coridor ansicrwydd. Dwi'n siŵr fyddech chi'n gret. Dwi'n siŵr bod yna lot o bobl yn edrych ymlaen. Mae pawb yn caru siarad am bêl-droed ydi. Ac i ddyfynu chi ar y marc, beth sy'n mynd i ddigwydd os chi'n gweld Ben Peris ar stryd dywyll? Da chi'n eisiau cwpl, boes. Be fydd yn digwydd ar y stryd dywyll yna, de? Sa'n neb yn cael gwybod. Yn aros ar y stryd. Mae'n trwbl. Owain, diolch o galon am eich amser. Dim problem.